Við sem byggjum Ísland viljum skapa réttlátt samfélag þar sem allir sitja við sama borð. Ólíkur uppruni okkar aukar heildina og saman berum við ábyrgð á arfi kynslóðanna, landi og sögu, náttúru, tungu og menningu. Ísland frjálst og fullvalda ríki. Með frelsi, jafnrétti, lýðræði og mannréttindi að hornsteinum. Stjórnvöld skulu vinna að velferð íbúa landsins, efla menningu þeirra og virða margbreytileika mannlífs, lands og lífríkis. Viljum efla friðsæld, öryggi, heill og hamingju. Á meðal okkar og komandi kynslóða. Við einsetjum okkur að vinna með öðrum þjóðum, að friði og virðingu fyrir jörðinni og öllu mannkyni. Í þessu ljósi setjum við okkur nýja stjórnarskrá. Æðstu lög landsins sem öllum ber að virða. Ný stjórnarskrá. Ný von. Ný stjórnarskrá. Ný von. Ný stjórnarskrá. Ný von.